everyone. Mayam ngasigi video asina handaki chahi 2019 asigi khwaidagi aroba video oigadore. Anoba chahi 2020 na lakpasida mayam aigi side tagi nungaya fana na dayaktana mayam na tawningiba pangthokpinigiba thabakto pangthokpa ngambo oibiyo nungayna panbo oibiyo somsu amadi somgi imung manungsu loinamak nungayna leibo oibiyo haina aigi side tagi laifa mangol pijari happy new year. Hoi mayam aigi side tagi so nungay fana leiba no bacha hina lakpasida na dayataba china leiba oirase mayam happy new year. Aduga mayam akhoi Manipur da hoji da na tangdu laita dana leiriba mayam sisu anoba chahina lakpasida isona chanbiduna amutangdi nungaina amutangdi ingna chikna panba lam ama ohanbirasano haina isoda thamnijari. Ado mayam ngasi se bye bye ne do ngasi bye bye nungdang se ibani se rumdagi mapan thokjadre rumgi manungda hoji changang party ma tawjadauri do mayam da hojik vicharakke. Ready? Let's go into the video. Koi hojik Maggie leire, then chak angoba pulao, jiki chips, sisa kai ba time pass ne, aduga cheese ball ne. Mai leire koi bani gi ngasi gi bye bye gi chana thakna ba aduga hojik yamna hauba khwaidagi hauba changang haibirasi. Koi changang yam hawgraba Changang na hau re khudi ningdam da sida mayam niranda na lon sa se hawbani mayam tanja phangrabadi thakpiyo zikidam tanga haibiro na ita haudre mayam niranda na lon da cha siam hawbani hairiba yumdazu aigi chaje hainaribani tanja phangrabadi thakpiyo hairiba hoi tanja phanglabadi ai khoigi subscriber singi cha londuna pithak pigani noma tea party. cheers ma'am Changang ni ko mayam kan sa pidin music Maggie Maggie chapi gani Hauba Nanain hauzaba Maggie ni mayam di handaki bye bye sida kari program to biki ge ham do mayam comment section da habiramo aizu khar khangjage ba mayam kai to ke ham do mayam akhoi gi changang party chu loi jare aduna mathang chahi da mu unar se mayam ai je si gi word se am haining ba mathang chahi da mu unar se mayam do ai gi video se loi faw be mi bigi da mak thank you very much mayam happy new year once again. I'll do it already, ma'am. Bye bye.